Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ November pa 3 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 22, 23 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a ve, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ nyi taˇ vaˇ kanˉ awˬ hk'aw lo kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ te leh coˇ caˇ leh te taˉ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ yawˇ awˬ pon nuˇ shaˍ g'uiˬ hk'a dehꞈ cawˇ teh piˇ ve. Yawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ huiˍ jaˇ leh, caˇ yoˬ laˇ k'oˆ piˇ leh caˇ yoˬ k'oˆ htaˇ, awˬ miˇ ma chi awˬ hk'aw leh nuˇ shaˍ cawˇ haˍ ve awˬ g'uiˬ hk'a dehꞈ keu leh yawˇ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ daweh te keu teh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ peuˬ dawˬ ha nyi ve, teˇ peuˬ dawˬ ha nyi ve awˬ hk'aw lo hpeh kaꞈ hpeh, mehˬ kaꞈ mehˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ loˍ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ le k'o, maꞈ hpaˍ shiˍ loˍ ve, maꞈ hpaˍ shiˍ awˬ g'uiˬ nyiˉ keu a cawˇ ve, mehˆ htaꞈ maꞈ hpaˍ shiˍ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, k'oˆ piˇ leh awˬ hk'aw leh, maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te caˇ loˬ k'o, maˇ heˆ, chi hk'e te caˇ maˇ mehˍ k'oˆ leh, teˇ peuˬ nyiˇ dawˬ haˉ ve keu teh ve htaꞈ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, teˇ pawˆ k'awꞈ teh leh a laˇ sheˍ, ngaˬ maꞈ hpaˍ shiˍ caˇ shaˍ k'oˆ leh, chaw teˇ peuˬ nyiˇ dawˬ haˉ ve chaw teˇ pawˆ aˉ k'aꞈ k'awꞈ tawˆ e leh, yawˇ hui yaꞈ k'aw teˇ caˆ, yawˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo cawˬ taˍ ve yawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ k'o ca e ve ceˇ, maꞈ hpaˍ shiˍ maˇ cawˬ laˇ, maꞈ hpaˍ shiˍ maˇ cawˬ laˇ, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ g'awˬ ca g'awˬ ca g'awˬ k'ai leh oˇ ve hk'aw hk'a gaˬ gaˬ e ve, ve hk'aw gaˬ kaꞈ maꞈ hpaˍ shiˍ chi maˇ cawˬ law ceˇ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ la ve, yawˇ ve awˬ chawˇ aˉ k'aꞈ maꞈ hpaˍ cehˬ cawˬ ve tehꞈ dawˇ nawˇ, nawˬ ve aˉ k'aꞈ maꞈ hpaˍ cehˬ cawˬ ve leh awˬ shiˍ aˉ cawˬ leh k'oˆ ve, cawˬ ve ne, ca shaˉ laꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'awꞈ teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ chawˇ geh k'awꞈ k'ai ve, maꞈ hpaˍ shiˍ k'awꞈ cawˬ laˇ ve maˇ uiˍ, a ciˉ cuˇ kuˆ lehˬ ve ceh, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ e laˇ ve aˉ hk'aw lo gaˬ la teˇ pawˆ lehˬ, hpui lawˇ k'awꞈ k'awꞈ mui sheˍ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ pawˆ nuˇ shaˍ cawˇ ve awˬ g'uiˬ k'awꞈ keu teh piˇ ve, hk'e te yawˇ maꞈ hpaˍ shiˍ kaꞈ shawˆ hkuˇ a leh teh piˇ ve hehꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyiˉ keu a leh dawꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, chi hpaˇ chi pawˆ teˇ maꞈ hpaˍ shiˍ chi a yuˬ leh coˇ yeˬ miˉ aꞈ baˬ tawˆ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te baˬ ceh sheˍ leh k'oˆ ve, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ g'aˇ oˬ k'oˆ ve ceˇ. Htoꞈ ma te le nawˬ meh chi hk'e ceh ceh, awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hkawehˇ teˇ meh aˬ laˬ teˇ naˍ riˍ liꞈ k'awꞈ ve hk'aw k'awꞈ caw k'awꞈ caw ca te toˇ a leh, vuiˬ laˇ ve maꞈ hpaˍ shiˍ chi ve a teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ g'awˆ baˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ hpawˇ chaw htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ g'aˇ ve, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ g'aˇ ve, nawˬ chi hk'a dehꞈ te teh laˇ ve caˇ teˇ leˬ mehˬ jaˇ ve te teh laˇ ve kaꞈ, ngaˬ nyi ma a loˍ te maꞈ hpaˍ shiˍ keu k'o mehˬ jaˇ hehˉ dawˇ ve, nyi ma a loˍ hk'aˇ shiˍ maꞈ hpaˍ shiˍ k'awꞈ g'aꞈ ca ve teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ teˇ shaiˍ peuˬ teˇ shaiˍ, oˇ ve hk'aw ca kaꞈ maˇ g'a, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve awˬ chawˇ ve hko hk'aw shehˉ la leh k'awꞈ la ve, yawˇ ve nyi ma a loˍ aꞈ te ve pa taw mawꞈ k'aw meuˇ lo cawˬ ve caˇ tuˬ chi kaꞈ yawˇ awˬ yanˇ aˬ laˬ hk'e teˇ naˍ riˍ liꞈ k'awꞈ sho leh k'awꞈ heuˬ leh g'a k'awꞈ dawˬ ve chi ngaˬ nyi ma cawˬ ve, chi pa taw ngaˬ beuꞈ jaˇ ve pa taw maꞈ hpaˍ shiˍ chi ngaˬ g'awˆ baˬ piˇ a ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ ve nyi ma ngaˬ g'aˇ oˬ tehꞈ k'oˆ ve, ca nyi ca dawˇ nyi k'o awˬ lawn chi ve awˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'aˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, shiˉ ve, heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, a loˍ aꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a, shu aꞈ kehˉ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ jaˇ ve, g'aˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, 16, 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve a, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ puiˉ ve chaw lehˬ, venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve chaw aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh, uˉ peunˍ g'aˇ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 28 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, laˇ venˇ maˇ ko taˍ ve venˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'aˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh mawꞈ k'aw meuˇ lo gaˬ la-o ve awˬ chiˇ g'uiˬ aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teh haˉ leh, yawˇ hk'aw ca k'awꞈ hkeuꞈ ca k'awꞈ heuˬ ve chi awˬ nyi ma a loˍ aꞈ te ve, nyi ma a loˍ aꞈ te ve k'oˆ ve chaw heuˬ ve tiˉ yoˬ. Hko maˇ k'oˆ-a ve hk'e le yoˬ ceˇ, laˇ venˇ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ maˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ ve, ga laˇ shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ peun laˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, yawˇ chehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ, yaꞈ sheh htaˇ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ shiˍ hpehꞈ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, self control k'oˆ ve le. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ oꞈ yuˬ g'a ve, yuˬ tiˍ g'a ve, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ maˇ te ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve chi, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ga laˇ ve pa taw g'a ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn pon teˇ maˬ, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuˬ ve teˇ yanˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 16:24, Maˍkuˆ liꞈ 8:34, Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh laˬ-oꞈ k'oˆ ve yoˬ le. A shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ g'a ve maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'a g'aˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve a loˍ maˇ te, yawˇ ve nyi ma yawˇ maˇ te. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 30, 39 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa-oˬ, kawˆ chi ve ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Hteˇ k'oˆ k'o, ponˬ k'ai gaˇ jaˇ naˉ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, shu ciˍ yaˍ ve, fawˉ mehˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve chi ve maˇ hkanˍ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve a loˍ maˇ te, yawˇ ve nyi ma yawˇ maˇ g'aꞈ, yawˇ ve nyi ma a loˍ aꞈ yawˇ maˇ g'aꞈ. Yawˇ g'aꞈ k'oˆ leh g'a ve yehˬ Peˍtruˆ g'a k'oˆ piˇ ve law. Laꞈ hk'e laꞈ caˉ yehˇ tuˬ k'o, mvuhˇ naw ma maꞈ moˍ maꞈ cuˇ lonˉ a kuˬ leh maˇ te g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ tehꞈ, Peˍtruˆ aˉ htaw te leh paw hkuˇ lonˉ ve vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ naˍ paw a chaw cheˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve a loˍ g'a tuˬ, nyi ma g'a tuˬ chi, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ ve awˬ lawn, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 16, 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai pa taw, yawˇ te gaˇ ve aꞈ maˇ te. Yawˇ ve nyi ma hk'aˇ suh, yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh yawˇ maˇ g'aꞈ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ, naˍ baˬ teˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ oꞈ yuˬ g'aˇ ve, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh maˇ te. Oˇ hk'e maˇ te ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve awˬ g'aˇ pa taw maˇ heˆ. Awˬ ha hpu hk'aˇ suh g'aꞈ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ ve pa taw g'a ve ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ ga laˇ k'o, maˇ te laˇ k'o, maˇ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ haˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ te gaˇ ve aꞈ kehˉ te cawˇ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te gaˇ ve aꞈ kehˉ te cawˇ ve htaꞈ te ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te gaˇ ve a g'a k'oˆ k'o lehˬ, a loˍ taˇ pyawˬ te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e te leh awˬ bon cawˬ ve laˇ? Awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo nyiˇ ceuˬ taˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve nyiˇ ceuˬ g'awˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ te gaˇ ve htaꞈ maˇ te, maˇ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve, maˇ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve k'oˆ ve, ngaˬ te ve maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ ve baˆ te ve k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 10 tehꞈ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha a loˍ te cawˇ laˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te cawˇ laˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ nuˇ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ k'o lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te tawˆ la tuˬ, yawˇ te gaˇ ve htaꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha tcuh piˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ te peuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, Awˬ ha hpu ve a loˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ oˇ ve chaw hehꞈ hkehˉ leh tanˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ga laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ te leh, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve chaw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te gaˇ ve htaꞈ kanˉ te chehˇ ve lehˬ, leˬ duˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui a shu yawˇ a loˍ te gaˇ ve leh ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te fuiˍ pehˬ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui chi a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui chi maˇ te cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te la ve yoˬ le. Maˇ te cawˇ ve htaꞈ te la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Ponˬ laˬ htaˇ bon teˇ pawˆ maˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˇ jaw ve naˉ, oˇ ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ leh uiˍ la ve awˬ yanˇ htaˇ, shu maꞈ k'oˆ kaˆ te ve k'oˆ ve chi maˇ mawˬ jaw. Maˇ mawˬ jaw pa taw, ca huˉ nyi a leh hpu keu a k'o g'a ve law dawˇ leh, ca keu leh te chehˇ ve teˇ yanˇ, oˇ nawˬ saˍ laꞈ lonˉ yaˇ chi hk'e te ve law le, chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ la ve. Oˇ saˍ laꞈ lonˉ yaˇ k'o chi hk'e maˇ g'a te law k'oˆ ve yoˬ. Shu saˍ laꞈ lonˉ yaˇ teˇ hpaˍ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ yaˇ awˬ chi hk'e maˇ te, tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ le. Yaˇ fiˍ yaˇ maˇ kaꞈ maˇ caˇ, a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pyawˬ kaꞈ maˇ te, maˇ tehꞈ kaꞈ maˇ te. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ saˍ laꞈ lonˉ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ hpehꞈ k'o neˉ oˇ hk'e maˇ g'a te k'o, ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6, 19 leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ leh nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh nawˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chi ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ hkanˍ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve cawˬ, a shu yawˇ ve a loˍ a maˇ te-o ve yoˬ. Te gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw suh-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a ngawˇ e tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve haiˬ ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, ngaˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, yuˬ tiˍ g'a tuˬ, oꞈ yuˬ g'a tuˬ k'oˆ ve chi maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hpehꞈ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, ga laˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ sheh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, self control te g'a ve, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve chaw ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ nawˇ kaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ la peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'a kaˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ yeˬ tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, mehˆ muiˉ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve leh luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ leh te taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha geh g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ laꞈ sheh che leh k'awꞈ te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ nyi ma maˇ i leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh na-e tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taꞈ ve dawˇ haˍ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law laiˉ ceuˬ ve tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ kuiˬ shoꞈ shaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ i gaˇ i ve nyi ma maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yawˇ yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yaꞈ nyi awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ te leh hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaˇ hu tuˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Ga piˇ g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ ngaˬ hui k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ taˍ ve ngaˬ hui mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve leh ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ tuˬ nawˬ geh cawˬ tuˬ hk'a taˇ htawˇ bon lawˬ chehˇ loˬ. Chehˇ sha leh ve bon hk'a biˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Bon lawˬ loˬ meh, bon lawˬ loˬ meh, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ bon lawˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le lo bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ. Tuꞈ hk'a dawˇ haˍ ve gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve co ha ve laˇ caˇ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve tiˉ yoˬ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ tuˬ nawˬ g'a hpu htaꞈ bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ taˍ leuˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aw bon lawˬ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ hpehꞈ ve.